Nii, tere, jätkame siit Passwordi intervjuu nurgast ja minuga koos on siin praegu Katrin TalkTechist. Tere, Katrin! Tervist! Räägi, Katrin, mida on TalkTechil turundajatele pakkuda? Tegelikult kõige tähtsam asi, mida me turundajatele pakkume, on ju arenemisvõimalus. Ja me teeme siis seda läbi selle, et meil on magistriõppeprogramm juhtimises ja turunduses, kus on siis võimalik õppida kolmel erineval peaerialal, on võimalik õppida rahvusvahelist ärijuhtimist, on võimalik õppida turundust ja müügijuhtimist ja äriprotsesside juhtimist digitaalühiskonnas. Ja inimesed teevad erinevalt, kui turundaja tahab tulla arenema, siis ta mõnikord valib hoopis selle mõne juhtimise suuna peaeriala või siis ta tahab saada sügavamaid teadmisi just turundusest, siis ta valib selle turunduse ja müügijuhtimise peaeriala, aga arenemisvõimalus on siis jah see põhiline, mida meie pakkuda saame. Miks tasub õppima tulla just TalkTechi? TalkTech on hästi selline innovatiivne, rahvusvaheline ja teaduspõhine ülikool, et mida meie pakumegi on siis rahvusvaheline keskkond, suur ülikool, võimalik teha koostööd teiste erialadega, et selline hästi suur ja tugev ülikool, mis annab nagu sellise turvalise ja tugeva tausta üliõpilastele. Mis eristab teid teistest Eesti ülikoolidest, kes ka pakuvad turunduses magistriõpet? Ja turunduses on magistriõppes võimalik paljudes ülikoolides õppida, aga mulle tundubki, et nagu igal ülikoolil on selline erinev kuvand ja erinev selline kultuur, keda nad kõnetavad, et meie ootame oma ridadesse siis sellised hästi rahvusvahelise suunitlusega õppijaid, kes tegelikult on siis ka sellisest teaduspõhisusest hästi huvitatud, sest et see kindlasti on meie tugevus. Meil on hästi selline teaduspõhine õppe, mis on praktilise õppega toetatud, aga teadustöö tähtsus nii professoritel, lektoritel kui ka üliõpilastel on meie jaoks hästi oluline. Ja see rahvusvahelistumise pool samamoodi, et meil on rahvusvahelisi professoreid ja meil on ka rahvusvaheline õppekava tegelikult paralleelselt õpetab ka juhtimise ja turunduse suunda, et mõned ained on koos ja tegelikult on võimalik ka Eesti üliõpilasel astuda rahvusvahelisele õppekavale, kui ta seda soovib. Et võibolla jah, need olekski need märksõnad, mis meid teistsuguseks teevad. Ühe asja, mis ma veel välja toon, on hästi pikk õpetamise ajalugu, et kui meie ülikoolist on juba mitukümmend aastat tulnud valdkonna inimesi, siis see võrgustik, mis seal pärast tekib, on päris suur. Sa nimetasid siin turunduses kolm õppesuunda, et milline nendest on kõige populaarsem või kuhu kõige raskem sisse saada on? Tegelikult ühe palju võrdne on sisse saada igale poole, et juba mõnda aega on Tehnikaülikoolis lävendipõhine õppe, ehk et kõik, kes lävendi ületavad, saavad õppima, et siin ei ole oma ette konkurssi, aga kõige populaarsem peaeriala sellel õppekaval on turundus ja müügijuhtimine, seal on kõige rohkem üliõpilasi ja teised kaks juhtimise suuna omad on siis natukene väiksemad, aga võib-olla ka sellepärast, et neid on kaks. Ja kui keegi tahab just turundust ja müügijuhtimist õppida, siis ta saabki selle ühe peaeriala valida. Aga konkurssi ei pea pelgama, konkurss on kõikidele sama, on vaja ületada lävend ja siis saab õppima asuda ja peaeriala saabki valida siis, kui sa juba oled sisse saanud, et sa ei pea seda nagu vastuvõttu jooksul tegema, vaid siis, kui sa tuled õppima. Räägime selle sisseastumisest ka natuke lähemalt, et millised need tingimused on, mis need lävendid on, su mõtlen, minul endal näiteks on bakalaureuse kraadist möödas juba 10 aastat peaaegu, et kui ma nüüd tahaksin tulla ka magistrisse, sest turundus on tegelikult ka minu selline hingelähedane teema, et milleks ma pean valmis olema selle kandideerimisel, kuidas see täpselt käib, kuidas ma aru saan, kas mul on piisav nagu üldse taust, et ma saaksin tulla magistrisse teie juurde? Jaa, kõige olulisem asi, mis sa just ka mainisid, on see, et sul on bakalaureuse kraad olemas ja meil tegelikult esiteks, et sul peab olema bakalaureuse kraad ja et otse kandideerida sul peab bakalaureuse kraad olema ärinduse või majanduse valdkonnast. Kui sul on bakalaureuse kraad mingisugusest muust valdkonnast, siis sul on võimalik enne õppima asumist täita eeldusmoodul, võtta mõned ained meie ülikoolist avatud õppekaudu, et see eeldusmoodul täita või siis tõendada neid pädevusi töökohaga, et see kõik on võimalik teha, aga kui sul on olemas bakalaureuse kraad või vastav kvalifikatsioon ärinduse või majanduse valdkonnas, siis sa saadki asuda kandideerima.
Nüüd kandideerimiseks on vaja sooritada sisseastumistest, mis siis katabki erinevaid ärinduse ja majanduse valdkondi, et seal on küsimused viiest valdkonnast, on turunduse küsimused, on juhtimise küsimused, ettevõtluse küsimused, majandusarvestuse küsimused ja finantsi küsimused ja valikvastustega test ja kui siis see lävend ehk et vähemalt 5 punkti maksimaalsest 10 saavutatakse, on võimalik õppima asuda. Nüüd, mis ma veel tahan välja tuua, kui sa mainisid, et sul on 10 aastat juba möödas sellest, et see on väga tavapärane. Juhtimise ja turunduse magistriõppesse tullakse õppima ka siis, kui juba mõnda aega ollakse töötatud ja siis tahetakse tulla edasi arenema. Sellepärast on ka siin täna selline tore auditoorium, kellega ma hea meelega kõnelen, et te olete oodatud, te ei pea kartma. Loomulikult on üliõpilasi, kes jälgivad seda 3+2 õppet järjest, aga õppijate seas on väga-väga palju neid, kes on vahepeal töötanud. No räägime sellest sisseastumistestist ka natuke lähemalt, sest mina näiteks olen väga suur närveerija, kui asi puudutab teste. Mitu küsimust seal testis on sisseastumiseks ja kas ma saan kuidagi ka teie kaudu natukene mingisugust materjali, et ennast ette valmistada selleks testiks või peab see tulema mul loomulikust intelligentsist? Nii ja naa. et kindlasti sellest loomulikust intelligentsist, mis juba teil on läbi eelneva hariduse ja ka selle valdkonna, kus juba töötate, aga meie kodulehel on kirjas täpsemalt mingisuguseid soovituslikke materjale, mida saab siis õppida, aga testis on küsimusi palju, seal on 50 küsimust, iga valdkonna kohta 10, aga lävend on siis 5, aga see, kuidas erinevatel siis me teeme selle sama testi kahele õppekavale, et siis ongi niimoodi, et meie õppekaval on juhtimise ja turunduse küsimused suurema kaaluga kui majandusarvestuse ja finantside küsimused, ehk et sa pead teadma siis selliseid bakalaureuse taseme asju juhtimise ja turunduse kohta. Me üritame võimalikult vähe küsida konkreetseid teooriaid, või ikkagi seda, et oleks mingi baas teadmine olemas, aga jah, testiks on vaja valmistuda. Räägi natukene lähemalt sellest ka, et millal on võimalik nüüd hakata siis sisse astuma? Astuvõtt juba käib, just eelmine nädalavahetus oli esimene võimalus testi sooritada, aga juuli alguseni on võimalik avaldust esitada ja vastuvõttu test on ka juuli keskpaigas. Kodulehel on see info kõik olemas, jälgige, praegu on aega mõelda, on võimalik arutada kolleegid tuttavatega minuga ühendust võtta, kui kellegi küsimusi on. Et praegu on täpselt see aeg, et neid mõtteid seada, aga juulikuuni on seda aega teha. Kui vähegi sul on sellised inimesi nagu mina, kes on natuke nohikud ja armastavad õppida, siis minge kindlasti täna Katrini juurest läbi. Mul on sulle üks viimane küsimus veel. Praegu on õppimine selles suhtes üsna segane protsess, et on veebis, on saali, siin nüüd täpselt ei tea, kuidas see õppekorraldus käib. Kuidas teil nüüd siis uueks õppeaastaks need plaanid on, kuidas see õppeprotsess välja hakkab nägema? Nii nagu täna sellegi üritusega, kõik on õnnelikud, et me oleme lõpuks siin koos ja saame seda üritust päriselt teha. Ja samas osad inimesed ju jälgivad kindlasti ka distantsi. Et ka õppega on meil tegelikult alati ju see plaan, et me tahaksime järjest rohkem tulla tagasi, aga distantsõppe elementid on tulnud, et jääda. Me oleme saanud seda nüüd mitu semestrit harjutada. Õppejõud on saanud väga osavaks, nii et ma tegelikult usun, et siin saab olema kombinatsioon. Kindlasti ei ole nii, et mõlemad on võimalikud nagu korraga, aga kindlasti õppeainetesse seda distantsõppe ja e-õppe element jääb, aga loomulikult me ülikoolis ootame, et me saaksime klassiruumi tagasi ja selle õppe ka nagu võimalikult normaalseks tagasi. Aga üliõpilased on meid väga tunnustanud, et ka sellel keerulisel ajal on õppe väga kvaliteetselt toimunud. Ja täna on ülikoolis samamoodi. On ained, mis on klassis, on ained, mis on e-kanalites ja on asju, mis seal vahetub. Et see on natukene ka selline uus normaalsus. Suur aitäh sulle, Katrin, selle info eest. Rohkem siis saate vaadata, kas TalTechi kodulehelt otsides siis turunduse magistriprogrammi või kes on täna siin koha peal, siis minge julgelt ja astuge Katrini juurest läbi.